We Burundi, ngira ndakuririmbe, ewe Burundi, ngucurarange ewa usa. Amahoro neza, nizeye ko muguwe neza. Ego, hama nkuko musanzwe mubimenyereye kuri YouTube channel muri Diary Show, turazi ko dusanzwe tubatembereza ahantu henshi hatandukanye. Hama uno munsi tukaba twahisemwo kuza gutembera kuri Parc National de la Rusizi, aho twari tumaze igihe kinini twifuza kuzohatembera, twifuza kuhavisita, ariko uno munsi twafashe ingingo yo kuhaza kugira ngo tubone ivyaho. Nkuko musanzwe mubizi, twashitse maze turifata amafoto atandukanye, tunezerewe kuba dushitse ahantu twari twifuza kuba twoshika. Turifata amafoto aha n'aha, aha n'aha. Rero ugishika neza, waje kuri iki n'iki, ica mbere na mbere ukihashikaho, urabona neza yuko hariho icapa canke se carte ikwereka igicapo ca Parc National de la Rusizi yose iyiva aho ica. Urabona za Gatumba, urabona n'ubundi burere butandukanye aho ica hose. Iki nico ca mbere kwanza ushikirako kugira ngo ushobore kugira iki, kumenya ivyaho vyose. Rero duhejeje kuriha aho twashoboye kuba twotembera, eka ko twashoboye kuja kwifata amafoto mu bwato, naho twarishe amafaranga kuja mu bwato, aho twagiye dutembera henshi twifata amafoto twisanzuye, vraiment twisanzuye. Ariko rero ikibazo, iyo umuntu yisanzuye cane akarenza, haragira igihe arengera. Twe vyarashitse turarengera, tuja kwifoteza amafoto, turarenga aho twokwifotoreje, aho imvubu zahatswe kudusatira, biba ngombwa ko tuyanyaga, bivanye no kurengera canke nongera nkebura abantu bose bazokwifuza kuhatemberera. Bagenzi, muze murumvira barya ba garde forestière. Kizire ko tuza turarenga cane cane ahantu hari ibikoko. Bazi yuko ibikoko birashobora kuba vyotugirira nabi, ariko tuze turaja aho baba batweretse, ntituje turarengera. Nkuko rero mubibona hano ku mafoto, murabona ko twe twari twarengereye cane, twari twarengereye gose, turashika n'aho hadashikwa, tuyumvira imbere ntitubone yuko uruzi ruri hose, ku buryo hashobora guturuka igikoko mu mazi, ku buryo kidashobora kutugira nabi. Ariko reka rero tubirabire hamwe rero muri ino video uko vyagenze, intambwe ku yindi, turabe ibyiza vya hano hantu. Rero jana nanje intambwe ku yindi, bagenzi. Hama nimba ari ryo rya mbere uje kuri YouTube channel muri Diary Show, ndakubitsa kugira subscribe kugira ngo runo rugendo uze kubana natwe, tuze kugira urugendo rumeze neza, eka ube umwe mu muryango w'ino YouTube channel ya Murundi Diary Show. Iya. Sano ni heza kweli. Hariyo imvubu zonyene. Iyo ni jumelle tuza gukoresha mu kurabira. Mbese ndarabira muri jumelle nani? Yo, no musi ndayirabiramwo. Ariyo nkuko mubibona, twamaze gushika mu bwami bw'imvubu. Aho hose kino kiyaya cose mubona, murabona ko hari n'agashamba, novuga ko si n'agashamba gusa, ahubwo ni n'ikibira c'ishamba, aho hose mubona ari ahantu zishobora kuza gutemberera. Nkuko mubona, murabona amakamba Uru yazo rwose rungana aho ukunye n'urunono rw'imvubu. Zihunyora. Murabona ko zifise ikirenge kinini, bagabo. Izi ntizisanzwe kabisa. Aho se None mu ko masaha numvise y'ijoro ngo naho imvubu zitemberera, ngo zirya maze ivyatsi, nivyo? zikinjoyinga ubuzima, zigafeelinga Amajyane byo life. bavuga ngo Ego, zirarya reka rero abantu. tubandanye turaba hamwe hamwe, ikibanza kimwe kimwe aho sitwo turatembera. Murabona yuko ni inzira ducamo kugira ngo dushobore gushika aho umuntu ashobora kuziraba. Reka rero tujane namwe umwanya ku wundi. Aho se ziraza zikahatembera, ntihajya nawe bakeka ngo kwitana. Pascal, okay, jewe nitwa Claude. Rero nsanzwe ngira amavideo atandukanye yerekana ubwiza bw'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Muba umuntu aba ariko aratembera yerekana ubwiza ubu gusa yose. Yo yo, more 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 more. Yose n'ibirenge by'imvubu ibi byose ibi. Wow. Natewe nayinguwe. Ya Rusizi. Guys, nizere ko muriko murabona ivyiza ndiko ndabona. Ubutunzi bw'igihugu cyacu ciza cyane cy'u Burundi. Naho bita ku Rusizi. Rusizi niyo guys, murabona yigera. Raba uru ruzi ukuntu rungana. Hariya hirya. Guys, guys, guys. Twirabire ivyiza vy'iwacu. Nari mpimbawe cyane kuba ndi muri kino kibanza, kubona ahantu nari nje ndahifuza. Rero ntimubagire gushyiramo commentaire yivanye n'uko mubibona, nimba runo rugendo rwabanezera, rurabanezera, reka sangiza abandi ino video. We Burundi, ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurarange, ewa usa n'akayaga ko kumugoroba, ego usa n'Imana yakungabiye, ewa abasaza neza ya Guys, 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 ko turatembera ku Rusizi, yes, ku Rusizi, ku Rusizi, uruzi runini cyane. Mbega no Rusizi yagutse ku bingana gute? Ariko ni runini gose. Asha. None hari urundi ruzi rusumba iyi Rusizi mu Burundi? Ntuze nze wa Gitega birangano ya ntabwo. Sha, ndibaza Rusizi niyo nini. Niko birungano. Ah. Hama baja kuzimu naho? 15, 15. Imetero 15. Bakaba bari hagati, ntabwo baba bari no pembeni. Kati ni runini hano Nyarugera. Kandi hariya mu Cibitoke ntabwo ruba rungano. Mu Cibitoke ni umenga ni gatoya. Singa niko guru nyene. Niko guru nyene ngaho ni rugenda ruraguka. Ah, ubwoko bw'amafi bukundamo ngaha n'ubu? Gusa ivuze isambare, ivumbuke. Hariho ikipe yigeze kutwereka video iri aho, amafoto. Ibintu za fi zifise intuze ngaha ku munwa, bimera nimba ari ivyaba, nimba ari ibiki, binini binini, ziriya nizo bita ikambari. Akumena ndahumba imvu. Ndahumba imvu. Iramanuka. Ndumvise nanje ikintu indani ntihavize neka tugirira nabi. Ikondera mugenzi wawe. Ubwoba rero ngaho bwari bwamfashe, numvise ngo hari imvubu. Asha, ntanguye kwibazisha utubazo tugira ngo ndabe ko ubwoba nari mfise bwohera. Gusa guys, ibintu by'ibikoko ntabwo Bavuga ndabitinya rimwe na rimwe. Ngo imvubu ngo mwese ntayo ngo ntiwoyisiga, nivyo? Iranyaruka cyane, nuko numva aba ari runiniya gose. Mugenzi wakwita amakorori. Aza mana ruraturumbutse. Arabize katana kibi. Aho sinaho zitemberera ndazihakinira umupira. Abona ibyo. Bimwe vy'ibikoko ndabikunda, ariko ndanabitinya. Ni nkuko umenga je vyongora kugira gutunganga imbwa n'ibiyabo. Gusa ndabikunda, ariko umenga ntavyo notunga. Ubu bwatsi bwitwa gute? Ubu byatsi n'ibibingo ibi? Amarebe. Ajya amatete. Ah! Azo nta nayamenye. Yikundira ku mazi. Sasa neza kweri. Nawe ntimugwe mu habo ruhanyerera kandi. Kibira c'amarenga batiti. Ako kwigabuye nko kubiri nasubira bigahura, ako n'akantu kari hagati nyene. Kari aherutse gucamo kubiri. Guys, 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 Rusizi. Mbwanya nkahe? Hmm? Ari ahantu ngira beza guhurira hari imbere. Ingona, hingo iriya si ingona iri hariya, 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 hariya irinjiye hariya, hariya. Yola. Iriya ngiri imvu. Iriya. Yego. Ahubwo ariya si nimwe gusa. Ubwo ariya ziriya ni nyinshi. Yo. Guys. Ubonye imvu. Iriya ni ijyanye ku musozi iriya. Si imwe gusa. Ana. Ngiziriya, ngiziriya ku murongo hariya. Ana. Ya ni imvubu cyangwa ni ingona? Imvubu. Ya ni imvubu. None n'udutwi. Ku maso. Nabira kuri muri jimeremo. Yeah. Kuraba hasi. Nta nk'utaramura. Ya ku maso ni nk'utaramura. Shirako. Ni nk'utaramura. Doza. Wewe mpaka gafoto na imari mbegu. Nyarutsa. Wow. Wow, guys, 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 hamura turi ku Rusizi. Yo, ndakibona. Ni rivière Rusizi. Yego, niho twishikiye two turatembera ko twavyemeye ko tuzobatembera ibibanza byinshi bitandukanye. Iki ni ikibanza c'iratiro, aho ingenzi nyinshi ziza gutembera zikabona ibikorwa bitandukanye biri muri runo ruzi rwa Rusizi. Ko mubibona hari imbere hari anye, turabonayo imvubu zitari nke, nimba ziri mu kiyago, nimba ziri mu zatuje zatekanye. Ngira negereze gatoya ndabe ko tuzibona neza kuri telefone. Yego. Aha nko mubibona ko twari ko turiruka twegera, kuko imvubu zari zidusatira aho turi, ku buryo zari zatwegereye cyane, bica biba ngombwa rero ko twegerayo. Turiruka gatonya, twegera hirya. Aha rero umu garde forestier yaca twereka ahandi hantu tuca guhagarara, kuko ngaho vraiment twari twarengereye, kugira ngo tuze kuraba neza iyi forêt de la Rusizi. Ahantu harehare rwose, harehare rwose kandi ni kure. Ingabira turashobora mukamenya izi imvubu zirimwo ngaho ukuntu zingana. Zohura. Urabona aho tugiye guys, hariho agatambuko, ntabwo ndiba turaza kuraba neza rero ukuntu kameze. Yes, ubona ko nona nza kubihereramwo neza original. Yeah. Kuri Parc National de la Rusizi. Guys, tukaba turuge hariya hejuru kugira ngo nabonye turi hariya anye haruguru ko hari ukuntu Rusizi icamo kubiri. Hariho tuje ku yindi côté imwe, kuko hari abantu twoja dukoresheje ubwato, tuje kuri ino yindi côté, ni naho hari ho leta ko ari bwaka kazoba kitagata Minembwe. Niyo tuba tuje kugira ngo dushobore kuraba hariya aho tushikira, ko bwa mbere twaciye tuvayo bivanye n'uko twamenga bashobora kuba yodusatira. Ariko ngaha kubera ko ino minedoro biraza kudufasha kugira ngo turabe neza ataco twinona. Ego, hari tukaba tuje indani. Okay, sa nta kibazo, duce ngaha. Akajiji. Fresh kure. Ibintu byose umenga ni hafi yawe. Nkuko mubibona, twayishikiye. Urabona ko ari ikibanza kinini cyane cyagutse, aho two turaba ubwiza bwaho uko hameze. Urabona ko ari ahantu heza cyane. Yes, nkuko twababwiye, ahubwo tuzoza turabatembereza henshi, n'ahandi hamwe muho twaje kubatembereza. Aha ni nyine nta utwo turabona, ariko hamwe kare nabonye yuko zari ziriyo, kandi aya masaha nayo rwose ziba ziri mu mazi, kuko twabibwiwe n'umu forester hano. Urabona yuko ibyiza by'igihugu ari byiza cyane. Urabona yuko hari n'amarenga meza cyane. Urabona yuko ibintu ari good sana. Yes, ibi ni bimwe mu byo twababwiye yuko tuzoza turabasangiza kuri ya YouTube channel ya Murundi ya Risho. Mutabagira kuri subscribe kugira dukunze umuryango, mutubwira n'ahandi hantu muba mwifuza ko two bashikana kugira ngo tubandanye tubona ubwiza bw'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Ayobowe. Okay, ubwa mbere mwari mwabonye hariya anye aho Rusizi nenga ibikase nk'ukuri. Aha naho imbere murabona yuko muri make iragenda irasubira igahura, naho duhurira, imanuka hariya gushika igera ku Tanganyika. N'ahandi hantu bisaba kugira hako gushika no ku Tanganyika. Bityo rero bigaca fresh sana. Wow guys, uko tutari dufite uburyo bukwiye kugira ngo tujye mu bwato naho, ariko ntacyo, n'aha dutembere haramaze. Ndabatumira cyane ingenzi abari ngaha mu gihugu, abatari ngaha mu gihugu, bazoba bashitse hano iwacu kugira ngo mushobore kubona ibyiza by'iwacu. Muze muhatembere, ni ahantu heza cyane. Ahantu ni novuga yuko ari nk'ikibira c'amarenga, ariko womenya n'ibindi bintu bihari. Vraiment ni vyiza cyane. Tugende mu bwato mubona byinshi. Mu bwato, kuko ho ubu vyegereye. Turavyegereye neza kandi ni pound 150 mille six personnes. Sisi tuzobitegura. Umwe umwe cyane cyane. Ni bose abantu Bose batandatu muri Saskana. Guys, mwavyumvise, ku bantu batandatu hano ni gutembera ku 150,000 gusa, bakagutembereza mu bwato ukabona byinshi. Imwe nangahe? Batandatu, umwe umwe aca Kenda kenda ma tanikombi. Nta 30 ashika, nta 25. Murarumva yuko si amafaranga menshi kugira ngo utembere, ubone ivubu, ubone ingona, ubone n'inyoni nziza nziza ishobora kumara. Ufise moteri. Aba ari ubwato bwiza cyane. Nuko tutagize none kubereka kandi byakunda ku kiraro. Urifotoza muri ko nta urifotoza wicaye muri. Muri bwo. Okay, wumvise ko batwemeye kuza kubwifotozamo, tuza kubwifotoza tubereke ubwato ukuntu bumeze, ukuntu buba kugira ngo ashobore gutembera ahantu n'ahandi, atembere hose hose hose. Ubugira kabiri nzoza niteguye neza kugira ngo umuntu agire iki, abwicaremwo, abutembere, abuzunguruke hose. Umva ko bizaba biryoshye cyane. Bandanya mudushigikira kugira tubandanye tubasangiza byinshi bitandukanye, mutibagira za subscribe. Reka dushimire na bwana Pascal, reka dushimire na bwana Pascal yadufashije kudutembereza, n'abandi muzoza naza azobatembereza neza cyane, agafatana neza umuntu w'abantu. Ni ukuri numva novuga byinshi kuri, ariko ndabashimiye rwose bwana Pascal kuba wadufashije kuri runo rugendo. Yego. N'abandi mwese rero ndabahaye ikaze hano kuri Parc National de la Rusizi.